va faire un feu dans la nature. Du coup, il vous faudrait du bois, Un peu de du papier. papier et des cailloux autour. Et Voilà. il ne faut pas faire tout seul, il faut accompagner D'un tout le adulte. monde, un d'adulte ou deux d'adultes. Et il faut bien éteindre son feu Oui. après. Egan, il va nous ramener du bois. C'est pas ça, les gars. Vous êtes content de votre feu? Ouais. Alors là, on a trouvé une fourmilière.